bayarok jotono lamsogo ani blogo ang tabuk sokpaijak khomulung jodo holo orongui tongo South Asia Karate Championship ongui tongo hingke oro kobangma country ni borok norong sokpaijak abong kha Nepal ni tei Bhutan Sri Lanka tei chini India ni kobangma state ni sokpaijak ko Arunachal Pradesh tei ko Assam tei chini Tripura ni bo tongo hingke oje tongnai oborong ni tini o game o participate khailai tongo hingke phaidi nailegrana iko serai naidi ki grojang mani bai belai kheno sak dukho mankha hingke abono khabromai tilangui tongo doctor naro doctor medical team rok bo orono oromangno hingke abono khabromai tilangui tonglayo hingke khabu khairoka akon fighting se khailayo hingke ba kosto to manse naino tepsi serai serai khairok susu ke kosong naimani balok khahnai kisa phataro beraigrana hinai tabuk ongkhori tonglayo bismarok roi shokka je faimani kisapano yakung rok ma folok ya hingke ba abon tabuk ongkholai tonglayo bororok bahino ho ho kobangmano phaibaijak chirik laimani marong sogo direct live realo naimani no tongthongmani joda ekonaidi ko ambulance robu sokpaijak no age no songoi ton phaibaijak jikono ongkhe kono tui kharjangnai hai hini dan tui phaimani no ego ta tiek khara borok ke basai borok ke tinje chikang no phaika ke tungke tak phaidro phai hai kono pai ro sobai thangnai painyan doctor mang nai hisabla no pai ro sobai thangnai no pai ro sobai thangnai e pai thile basai sakit dak ko black kotor chikono o chikono simi sitak ongkho ga kotor rong nai phujung dini pai prathanai ri kutung rok direct ready khai tu bai khaijak question horongui thangnai jatne labaino tabo khe phataro thangai hol bisingo hablaikha kisa berai phelaika
hingke tabuk chung kaham khai asugui nailasinai iko chung asugui kalangmani chini chair rongno thik khai berai nagrana aram khe naina bagui iko asugui nakha hingke tabuk match kisa bathagri tongkha tamni hinba chini minister rok phainai hingke aboni bagui borokno naisinglajak jotono ke borok bahaino kerati nainai hingke norok sabo amta haike bulai mani rokno nai interest nangjak comment khai sadi angke markhen aram nangjago ke ko sakpaikha chini sar onime song hingke tabuk borokno kisari sarok roi borom renai hingke ko jengjak sinai chini tripurani jik deborma bongkha blue color ko helmet thopjak hingke abono jotono ko support khaibayo tripuran jingke ba hingke ko brongni nails rok check khayo jotono brongni kerati naina bagai excited dong bajak ke faidi nailegrana supporter manggula sa pale tripuran ikut ba yang naik yang itu saya mana saya judo kola noita dosta tamana pailia ebin bom ni khela kholi job thegara pailia hoja ekdom dia kebang mah tami masak sagra di tok bahan kai bada kopi bai abo khoyo kon khana abo khoyo kita dialek tuh sebenarnya nung tuh dibon nih sini sama nih kan live nih yang urut tahu kan juga sama kan kalau di bar mai masak kak tahu kan mai masak kak pulau kan mesti besing ramadan abang kayak tam dan program mana ya 2018 no oh my god semua 19 no 2019 no angka sah sih dah orang tahu angka non koksungnya nunggu sah deh kusung kanda kok cantik kan kok jatuh cabai nih emang nanti
Sa mai sa bai ja. Boni bagi ta bu nai sui ma to. Sala rong ta bai bai kha. Tao bo mai sa bai khe. Thang lai ma kha. Ini khon ni bagi bhok ron sa tiu kha. O bo rok ka to. Ni bo ro bo lai ta chu ta to lai kha. Ha? Ni bo ro bo ta kho ro bo pu ra tha bung no. Abo. Sarkar ni mai no lu te kha. Ni tung bu lu te kha. Hai pa no sarkar ni ba bu ke ekdom. Aga thok kha. Tabu thang lai nhai ti ki thang kore. Ai tung bu. Okay. Thank you. Chúng ta thang lai bai sinai. Thang lai bai ya mane. Bro thai husband bai kunoi. Thang lai. Ni husband mai, bani husband mai ji ma te ko. Ke sa ta sa bai kha. Ko phai ka. Tabu bike nong panti ma ung to panti ma rong ka bike. Ra thang dang sok sinai. Ke ta thang lai sinai. Jo to no hor ka ham. Video nó pai thang ra nai jama bagai ha. Kana phai tu ba. Kana phai lia ni to wo phung kana tai bu dui ja ra tong phu. Nong phai nhai. Có lẽ sạch hơn đấy. Kiếm. Thì nên giờ là tôi ở sông Long này cho tôi nó hỏi cả hả? Để cho tôi nó ăn video nó freelance mi. Anh thật ra này trong món bắp lít. Giờ lại bắp lít cái nó hầm bấy. Hỏi cả hầm đi xe đi đấy. Hỏi cả hầm. Ở vòng khá, tay này đi ní blog. Phaya hini tongmani no haipa no tini last hinke ba naina musungo abagi phaika hinke obo hinke buri khoroksa boke bai fighting khaya boni amata mamo strok phonok saimanya angbo bumung rok manya ba ke bosai chung no ma hake phono bai dongo hinke norok tamung no boni oma hai move strok khaimani rong saiman tongke comment khai saimano angke saimai abo botam khai hinke tabo khe ko brong ni no price distribute khai dongo je oina rong nai rong no ko jabono nai di khoroksa joto no tongbayo ke nai lai di
a good landing. One for ladies and one for gents. Please. सभी participants जो ट्रॉफी नहीं मिला सभी participants लाइन पे खड़े हो जाओ. हिंके ताबखे प्रोग्राम रक पाइबे खाबा जतनो जानि जा टीम बाइखे को पिक नालाय दंगो हंका जोंबो थांलाय सिनाय न अंखा केवबर अंखा बुइनो सुरंगै जे नकमानि अबनो फानबलायलाय दंखा हेलमेट रक थब्रवै हाइनो किक रलाय दंनादि के abono tinena ani video sognong sinai nangna jatano no belai khena hambai ani video no puilan simi paithak jora nai tongma bagai tei jatano no haini hai hor kaham.